Hai ripengrang, gitalgipa video-na na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Dikimna da·alni video-de iani YouTube-ni copyright strike-ni gimin an·ching niangskagen. Maimairangni gimin an·chingni channel-ona copyright strike-rang sokbagenchim. Na·song ia video na·song detail ong·eba ma·sina gita man·aigen aro copyright strike-kora sawa sawarang on·achim. Iani giminba an·ching ma·sina gita man·angen. Uni gimin nang·ni channel-o jerakode na·a gualaniko dakjaochim aro nang·ni channel-na jerakode copyright strike-oni na·ara save ka·e donna gita man·genchim. Iani kosako anga ia video na·songna detail ong·enba aganangen. Na·song banoniko free photo-rangko na·songara jakkalgenchim. Iani giminba anga video-ni bon·kamao aganetgen. Uni gimin na·song video-ko niangbo. Unode na·song namenba ma·sina gita man·aigen. Uni gimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Copyright strike-ni gimin agangenchimode, owner donga, owner donga, Chanchichipi, owner-ara sawarang on·a, nibo do. Ia video-ko na·song angni channel-o nikengaba mo, angni channel-o nikenga. Uni gimin ia video-ni owner-de angan ong·a, maina angan skanggipa angni channel-o upload ka·chengaha. Ua video-ko na·a download ka·e nang·ni channel-o upload ka·genchim ong·ode, anga sikenchim ong·ode, anga sikenchim ong·ode ne, nang·ko copyright strike on·na gita man·gen. Maina angasa ia video-ni owner-de angasa ong·a, angasa ia video-ko tariaha. Kosto ka·ai maina, kosto ka·giminko maina indin on·gen mo. Uni gimin angasa ia video-ni malikde ong·a. Uni gimin anga nang·na sikenchim ong·ode nang·na copyright strike-rang on·na gita man·gen. Uni gimin na·song jemangan film-rangko ong·jamaina, jerangko ong·jamaina, saksa sakgipinni video-rangko download ka·e nang·ni channel-o upload ka·engachim. Unode ua mande sikenchim ong·ode nang·na copyright strike on·na gita man·gen. Unode nang·ni channel take down ong·gen mo. Maiba maiba dakgipa feature-rangko nang·na off ka·atgen ba na·a live streaming-rang ka·na gita man·jawa, ba thumbnail-rangko na·a set ka·na gita man·jawa. Indike dingtang dingtang option-rangkoba video-rang haida na·a upload-ba ka·na gita man·jawa, anti antignirangnade ba jasa jagnirangde uandake take down ka·taia mo. Nang·ni channel-ni feature-rangko maikobade off ka·taigen ne. Nike copyright strike-rang man·jokode. Uni gimin iade video-niko anga aganetjok. Uni gimin video-ko saksa sakgipiniko na·a jakkalna gita man·jawa. Nang·ni channel-o donggenchim ong·ode, nang·na sikenchim ong·ode, copyright strike on·na gita man·gen, jean owner ong·achim. Uni gimin ia copyright strike-kora sawa on·achim, anggita nang·gita dakgipa manderangan on·a mo. YouTube-na apply ka·genok, YouTube-na apply ka·jokode YouTube-ni employee-rangan nang·ni channel-ko take down ka·atgen ba copyright strike-rang on·atgen. Uni gimin ia copyright strike-kode YouTube-oni on·ja, indiba an·ching nang·gita anggita dakgipa manderangsa on·a mo. Jean owner ong·achim uasa on·gen. Appeal ka·gen mo. Appeal ka·ani ja·manosa YouTube-oni check ka·e nigen, unora ong·bebean. Inenba bisong nikjokode direct nang·na copyright strike-ko on·gen mo. Iandake kam ka·a copyright strike-de. Uni gimin na·a bang·bata YouTuber-rangan merakana, video-ba ong·jamaina, thumbnail-rangnaba ong·jamaina, Google-oniko download ka·enba, photo-rangko Google-oniko download ka·enba, video-rango edit ka·e indike daknabe, indike ong·genchim ong·oba, maina ua photo-rangde, Google-ni photo-rangde bang·an copyright photo-rang ong·a, copyright photo-rang ong·a. Uni gimin uandakgipa photo-rangkoba na·song jakkalnabe ne. Google-oniko na·song download ka·e jakkalnabe, unoba nang·na copyright strike on·aigen ne. Iako namimina na·song ma·sibo, jemangan gital YouTuber-rang iarangni gimin name ma·sija mo. Gital YouTuber-rangde mitam ma·sia, mitamde ma·sija. Uni gimin iarangko na·songara gisik ra·bo. Google-oniko jebasi photo-rangko na·songara jakkalnabe ne, download ka·enba na·songni video-ba ong·jamaina, thumbnail-rangnaba ong·jamaina. Uni ja·mano logo, angni logo-koba na·song jakkalna gita man·jawa ne. Angni logo-ko jakkalgenchimode, anga sikenchim ong·ode unoba nang·ko copyright strike on·na gita man·gen, angni logo-ko jakkalani gimin. Ma·siama? Iarangkoba na·song gisik donna gita nanggen. Bimung mangmangko use ka·ani giminba anga sikenchim ong·ode copyright strike on·na gita man·aigen ne. Uni gimin bilongin YouTube-ode bilongin raka. Uni gimin saksa sakgipinni bimungkoba jebasi ra·na gita man·ja. Uni gimin bimungni giminba copyright strike on·na gita sikenchim ong·ode on·na gita man·aia ne. Iako an·chingara gisik ra·na gita nanggen. Una agreba an·ching gitba ong·jamaina, music-ba ong·jamaina, uarangko na·song jakkalna gita man·ja. Maina uarangni owner donga mo. Uarangni owner donga, uni gimin nang·na sikenchim ong·ode na·a music-rangkoba, copyright music-rangko jakkalgenchim ong·ode, copyright gitrangko jakkalgenchim ong·ode, uanoba copyright strike on·aigen. Uni gimin iarangko na·songara gisik ra·bo. Uni gimin iarangni giminba na·songna copyright strike sokbaigen. Uni gimin nang·ni channel-o na·a nibo an·tangan maimairangko anga jakkalengachim. Na·a saksa sakgipinni logo mangmangkoba jakkalna gita man·ja, nang·ni video-o mo. Logo mangmangkoba jakkalna gita man·ja, photo-rangkoba, jebasi photo-rangko jakkalnabe, copyright photo-rangko. Ong·jaode uani giminba nang·ni channel-na strike on·gen, ba saksa sakgipinni video-ba ong·jamaina, film-rangba ong·jamaina, uarangko download ka·e nang·ni channel-o upload ka·nabe, ne. Uni gimin iakoba simsakna gita nanggen. Una agre gitrangko ba music-rangkoba jakkalnabe mo. Uarangko copyright music-rangko jakkalgenchimode, copyright gitrangko jakkalgenchimode, nang·na strike-rang on·na gita sikenchim ong·ode on·gen. Unode nang·ni channel-na namjawa. Nang·ni channel-na ja·mano risk ong·angen mo. Risk ong·angen, uni gimin ge·gittam strike man·genchim ong·ode, copyright strike man·genchim ong·ode, nang·ni channel-de uanoba ses ong·aigenok mo. Uni gimin delete ong·aigen nang·ni channel, ge·gittam strike-rang man·genchim ong·ode. Uni gimin iarangko na·songara namimina nisa na·songara kamrangko ka·bo. Iarangko jakkalani gimin na·song copyright strike-rang man·genchim, iani gimin anga na·songna ia video aganangaha. Uni gimin na·song video-ko complete niaha. Aro na·song free photo-ko na·song jakkalna gita sikenchim ong·ode, Pixabay application donga. Ua na·song Play Store-o re·angbo, Pixabay inemna search ka·bo, uako na·song download ka·bo, uanoniko na·song free photo-rangko na·songara jakkalna gita man·gen ne. Pixabay application donga. Uanoniko na·song free photo-rangko na·songara jakkalna gita man·gen. Uni gimin anga ka·donga na·simang sakantin copyright strike-ara maini gimin on·achim. Uarangoniko na·song je jerangko anga aganata uarangko na·song simsake dongaibo, unode na·songna copyright strike-rang sokbajawa. Sakantikon mitela. Bye bye.